Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün her pazartesi bildiğiniz gibi artık böyle karakterlere, şarkılara tepki veriyoruz ve geldi yıldızların altında oluyor. Çünkü bütün karakterler nedense yıldızların altında söylüyor. Bugün Dynamite'ın yıldızların altında şarkısına tepki veriyoruz. Hemen başlayalım bakalım. Klip yok, fotoğraf var. Hadi geçelim. Ve Elmas kardeşimiz yapmış. Elmas 777. O zaman geçelim. Benim gönlüm sarhoştu. Sarhoştur derken sesi baya kötü çıkmış. Çünkü yaşlı abi. Yani Dynamite'a çok uymamış. Yıldızların altında sevişmek ne hoştur. Yıldızların altında. Ya bağırırken sesi baya kötü çıkmış. Çünkü Dynamite yaşlı olduğu için sesi kötü. Ve arkadaşlar bu arada hastayım, sesim kötü çıkarsa kusura bakmayın. Benim gönlüm sarhoştur. Yıldızların altında. Ya bu ses ne kanka, Allah aşkına ya. Bu ne ya? Sevişmek ne hoştur. Yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgeli bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yandan gönlüm Lan sesi Mortis'e benzetmişler burada. yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Bak arkada vallahi Mortis sesi var. Vallahi Mortis'in sesi var vallahi. Dynamite kulağımın ağzına sıçtım, bu kadar. Sarhoştur yıldızların altında. Lan böyle bir söyleme şekli mi var? Sevişmek ne hoştur. Arkada Değirmen Lovren'in de sesi var abi. Bu ne çalmışsın sen? Elmas kardeşim galiba. Yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerin kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Arkada Mortis ve Değirmen Lovren'in sesi var. net.com.net. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerin kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerin kapansa da, yıldızların altında. Gözlerin kapansa da, yıldızların altında. Gözlerin kapansa Hep aynı şeyleri söylüyor ama ritmin değişikliğiyle Dynamite sesi bir tık daha değişiyor. da, yıldızların altında. O kadar yaş sesi çıkmamış ha bağırırken bu sefer. Yani arkadaşlar kötü. Bu arada kanalım yeni PP fotoğrafım ve 106 abone ve burada bu videosu bayağı güzel izlendi. 1 izlendi. Burada sadece bir kişi oy vermiş. O da Dog. Dog en iyiydi. Zaten Yavuz Dog
şeyi arkadaşlar. Yıldızlatabiliyoruz. Şöyle burada olay bok gibi demiş herkes. Tamam arkadaşlar hemen. Hatta şimdi video içinde bir tane daha yapayım ben. Hadi video içinde yapıyorum bak. Brawl Stars'a giriyoruz şimdi. Gir abi. Size hem nasıl yapıldığını da göstereyim ve videoda biraz uzun olsun, çok kısa çünkü. Hadi bakalım. Tough as nails, hard as a rock. Bir dakika, ne gelmiş buraya? Hadi. Oo, Patrick Bas. Güzel. Bir dakika, ben Patrick Bas'ı alabilirim. Aldım ben. Al hesabımda kesinlikle alırım ben. Bir dakika bakayım kredime. 1100. Burada kaç? 1500. Bir dakika, tamam, şunlardan kasabilirim. Patrick Bas'ım oldu. Patrick Bas'ım oldu. Tamam, bunları sonra alırız. Siktir et şimdi bunları. Şimdi ilk önce karakter seçmemiz gerekiyor. Bir tane karakterimiz Daryl olsun. Şimdi şöyle bir foto alalım. Evet, aldık. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Bir karakter daha seçiyoruz. Bu olsun. Bir foto daha. Şimdi hemen birazcık daha aşağı iniyoruz. 4 daha seçeceğiz. Başka ne alalım? Pearl alalım. Burada da bir foto. Bir tane de efsane bir karakter alalım. Hadi bir de Mo'yu mu alsak? Tamam, bir de Mo'yu alalım. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Şimdi geliyoruz ne oldu lan? Geldik galeriye şimdi. Bu fotolara geliyoruz şimdi. Bu muydu lan düzenli? Evet, bu. Evet, indiriyoruz. Şurada iyi. Tamam, bu, kaydedelim. Geçerli sözü konusu çözünürlüğü arttır. Bu ne demek oğlum? Çözünürlüğü arttır. Oldu mu? Hadi. Hadi. Aha, tamam, oldu. Bu yeni fotomuz. Tamam, bunu silelim şimdi. Lan, yanlışını mı sildim ben? Bir dakika, burada bu. Daryl, evet. Yanlışlıkla Pearl'ı da silmişiz. Gerizekalıyım çünkü ben. Arkadaşlar video bir tık daha uzun olsun diye yapıyorum bunları. İsteyenler bu kısmı geçebilir yani. Ama öğrenmek isteyenler izlesin. Yanlış yaptık. Tough as nails, hard as a rock. Şimdi şu Pearl kısmını bir daha çek. Tamam. Dur lan, ne oluyor? Tamam, şimdi Pearl'ü yapalım. Dur, bu. Tamam. Kaydet. Evet, yapıyoruz. Geldi. Tamam, bu da yeni fotomuz. Mo da burada. Tamam, geriye kaldı 2 tane foto. Şunu da şöyle yapalım. Boğayı alıyoruz burada. Hoppa. Aşağıdan da bir tür hoppa. Kaydet. Çözünürlüğünü arttır diyoruz. Bu fotomuz da hazır. Tamam, bunu da yaptık. Tamam, şimdi geriye kaldı Daryl. Düzenle. İn aşağı, in. Tamam, iyi gibi. Çözünürlüğünü arttır diyoruz. Tamam, bunlar tamam. Şimdi geliyoruz YouTube'a. Burada yayın diyoruz. Şimdi bir Şimdi yok, bu değil. Yanlışa girdik. Baştan başlat. Bu muydu? Aynen bu. Tamam. Bu bir. Hayır ya, bu değil. Bu. Koy. Yok ya. Ya bu değil. Bu muydu?
Anket resim. Ha bu galiba. Aynen. Ha bu soru oğlum. Ha. Tamam Daryl. Bu. Seçenek ekle. Seçenek ekle. Hayır dur mesaj değil. Pearl. Ha bu da Mo. Tamam. Şimdi buraya topluluğa soru soruyoruz yani size. Sizce hangi karakter karakter daha güçlü? Bo. Daryl. Daryl böyle mi yazılıyordu? Evet böyle. Pearl. Bu da Mo. Tamam. Şimdi bunu yayınlıyoruz. Ve topluluğumuzda böyle bir şey oluyor. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Burada da soru sormuştum. Görüntü ediyoruz. Evet. Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadardı. Bok gibi sesi vardı Dynamite'ın. Hadi bay bay. Sizi seviyorum kardeşiz. Bay bay. Bay bay. Bay bay.